Wale you to wish you all the best. The Gambian people have spoken and I've not listened. You know it's another OPK classic. Hello? Are you hearing me? I wish you all the best. The country. Yeah, Jambe. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jambe. Yeah, why you kill our people? Yeah, Jambe. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jambe. Yeah, why you kill our people? Yeah, Jambe. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jambe. Yeah, why you kill our people? Yeah, Jambe. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jambe. Why you kill our people? Yeah, Jambe now I want to cut it back in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi nahmidahu wa naskurahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu summa salatu wa salamu ala asrafil mursalin Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yaumiddin. Nga ala jayi bake ka tentu ka ala jayi ka tenturo men ta sino la adama ka sali kila nyumama sallallahu alaihi wasallam ata kila atelefisiata da fongo mume beti man satalla la yamaro kan ka kisnin nema nyinin kilay wa kama aketa wajiboti hadamadungo mume be kan kawo tanko nyinin nabiyo mola memfisiyata nabiyo mol mume beti okola mbadi muslimolu ngal kontom bake mbadi lamoyir la nyumalu kabirin koyna fokaton kalibe kontom muslimi yala konton dirola famma jiyo konton dirola bunya konton dirola ani horomo konton dirola ali badi mabulu natalam yaqub siseti wala kali konton dino la konton dirola o be tamirin ko la mbadi ngolu ayatara nun ko men beba kala manyamin nakacanum hanin kabi mambundani manjebula de natalamu nabiyo molla balunya ala halo kenya kacatun be wole kannum natana kacabunda do nati kote pour nyin kamala ko hakili bulandola hada madumala labandula kenya la noten tumbelori nabila musa alayhim salatu wassalam anin fir'aun la talata wato men fo musa atata man satallaye tawrato diyala na kaca tumbelori nin wole to sayin no dañin kaca bunda do men fanan kono natale fo nya kaca bunda natalo ñinto khaburola ala halo kenya anin wulo kenya kabur ko kono ñin kamma ko kila sallallahu alayhi wa sallam basira wa nazira lemati ka hadamadi ngolu sewandi tumodolu ala banke o si jiso fara asikijo ta kija faro sabula in kamma sa ke sababoti hadamadi ngo isimira ya soto ela labanyala anin ela murundulala inyanta kamun kule dada ka nyasi wo nyato janning wato nyimbenala wala sabu kila ko sallallahu alaihi wasallam ako man arada an yanzu min azab alqabr fa alayhi an yalzama 4 asya kila ko sallallahu alaihi wasallam momo ilafta kaburo la yagankato yekanama woto kuna ni sakata bake
wol kana kane bulo kono iswol muta e bulu fulo lay kana kane bulu wa yajtanibu arba'ata asya'i isifan jamfandi kubanani fananna fa amma al-arba'ata allati yalzimuha فمحافظة الصلوات وصدقة وقراءة القرآن وكثرة التصديق كلا كوبانا نو مي إنانتا كامل لا جيمي كاموتي بولي فلولا ولا مكو يلا فرلا سالولو يا تانكا يا كنين أواتولا أكاني دام فرق أني تماري ساكتا إسكي صدابولا تباكي eka sada bondi kadi fuarol la miskinol mana ale timol katabula fentangalu isa kata bake eka sada bondi ikadi ni wolula ala damma kamba andi sikata bake fanan yeke moti membe alqur'ano karanna bake nin ayatara alaye haraje alqur'ano londola isike moti membe kala alquran karannati anin kama satallato ka finkon yeso fanan siyandi bake nyelimu kuna no leti men ka hadama dum kanandi qabrola yagan katola fa inna hadhihi al-asya tudi'u al-qabr wa tuwassa'ahu nyenka kaburo koyindile andaka kaburo aka yirwande aka fanundi aka kaburo nora fana min kunano men ngasata ten wa amma al-arba'atu allati yajtanibuha fal qazb wal qiyanatu wan namimatu wal namimatu kubana no men etamarigi enyanta kay fanjam fandiyala fal qazb wala ma'ana al qazba isakata bake isi fanjam fandi faniyala aninka faniya sata katu kila nyumma ya banje sallallahu alaihi wasallam kila ko ako iza laqitum qaziba qulu laqina qalban min qalbi jahannam kila ko sallallahu alaihi wasallam nali nin faniya fola benta al safoko bina kintal nin wulo benta men mu jahannama la wuloti wa sarru silahakum al kazb silafando be jawma wala mu faniyati ka kusata mi yalon ko amanke toñati ma sibolom nak wala khiyanata nin jamfa hadamadungo ke ñong hadamadungo ka jamfa lahido tafurin kola ka jamfa kala jiko ka tinya wan namimatu anin dar sindi dama kumala siyo dala siyo ete ke moti me yalon ko kumala siyo lo muila hajoti wal bawlu anin sumuna komen jonkonto ta anyadi ma wala nyinti ko kata ikata jonkonto e manjiyo samba pour ke fansani andi tanazzahu anil bawli nin alibe jonkonto tala al sisani andi ro kenin katara jonkonto la wato me tata jonkonto nin jiyola bara hadamadungo muslimo e kana so wala ita jonkon kono enin jiyo manta jite bulime fansani andi yala kila ko sallallahu alaihi wasallam kila ko jalatego ate ni raake manjiyo samba imma kalo dinkirato dame yalan ko sobe sarin ne bala jato bala non nak aske kaba kuwoti bake aka yagan kato si hadama dumoma fan seneya baliya jonkon kono aka yankan kato si mogoma kaburo kono ete kalo fonu wato menna ebe tama silol ka walla ebe silol kan wotu molem ete kanana tani jonkon to jite buli jete jitala ke fan seneya ndiyala kila ko sallallahu alaihi wasallam ako yagan kato nono mume be aske sababu tiyala ka sindi hadama dumoma
ala kabur ko kono an abi hurairata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam aba hurairata kanyum banje kamuta alala kila nyumma bulu annahu kala kila ko sallallahu alayhi wa sallam ma min mayitin yamutu illa walahu khuwarun yasma'uhu kullu da'abatin indahu illa al-insan falaw sami'ahu la sa'iqa kila ko sallallahu alayhi wa sallam akonin hadamadu wa hadamadin ni saya siro ye busandi ebe saya siro kono akoy ka nyirimba ke e ka wuri nyake akoy lo nyirimba kangonyin ngurumba kangonyin ako da sango be samoy naman ke hadamadin wolati ani jinno akoni ayatara nun hadamadin ni jinno iyamoyro ke nun hadamadin wala o ngurumba kangonyin na ako sambinun imume be la sa'iqa aske mume be yen ketoti wa imma sike be yen saya sababu sabuti wa kammala kila tententa koten sallallahu alaihi wasallam akoni saya ya hadamatu muta nin ayatara atatake kunna diya jonti isage asdantero ke asafo asambalali yemel ka sambanin kabur ko kono fa in kana salihan mo kendolam kala yakula safako azilbiya ali hawjanti ali taryanti ali ensamba law ta'lamuna ma amami min khairin laqaddamtumuni nala galon nun hero men be nyato albe tariyala le ale tanjiyandi nakorda kono ayatara kunna diya jonglem wa in kana khayra zalika akona keta wotanoti kala safako la ta'azzil bi alkana hawja alkana samba sain law ta'lamuna ma taqaddimuni nala galon alkan samba damento wallahi albe wuccela ale tukundi alta hawjalan koto kan sambani nyimma sibo kono nyin koro men be nyato mbadi ngodu jannak asita kija faroma ani miro anin ka barol falin nin ayatara a jawma be kerin karo menna ka falin diro ke wala ka kendo siyandi nin a jawmati وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت يغني متنا عائشة يمابلو أم المؤمنين نا عائشة كو أكاتر تنون أكو كنت لم أعلم عذاب القبر أكنت ما قبر يغن كاتو نتم لنون كانوا كوني يغن كاتو لبه قبر كونو حتى دخلت عليها يهودية فسألت شيئا فأعطيتها فقالت آذك الله من عذاب القبر نعيسكو أتتم مالو نونكو قبرو كنو كافكو نينيو يانكان كاتولي كتار قبرو كنو أكو فلندو يهودو دو دونتنان أكان أيا داني نفنلا أيا سيكا أيا ديالا يهودو دواتا يا كايكو عيسى ألمو عليه كناندي ألمو عليه كسندي قبرو yagan katola na isa ko fazanantu anna qawliha min abati lil yahuda akonti amira yahudo ni memen foka ni mu yahudiya kumoti kuma kense ngalam dorong hatta dakhala nabiy sallallahu alayhi wa sallam akofo ala kila nyuma dun tanka wato men fa zakartu zalika lahu fa akhbirni anna azab al qabr haqq na isa ko akontum malla wala fala la kila nyuma na tankan ngani nin ka kaburo la alhalo kenyala kila ko na ay say ko akaye kaburo kono yagan kato akaye tonya lemu ku sabatir gulum watu molam kila ko sallallahu alaihi wasallam ako wajibo lemu asu wajibiya katara muslimo mu me be kan katan ko nyini man satalla la du wolunna min azab al qabr kaburo la yagan katola kabo kaburo le yagan katola
ako wajibo lamu momu me be kan wala ka ako janni wato menna qabla an yadkhula fihi ako janni tamari ibeta ibe dunna o kabur ko kono ako katum fa idha dakhala al qabr ako ni dunta kaburo kono fa innahu itahada madingo yatamanna an yu'dhana lahu bi hasanatin wahidatan fala yu'dhana lahu akay saja hada madingo la dundin kola ala kabur ko kono asinyin natanun nin ayatara asijunyo sotonun ay funti kaburo kono ayta barakendo ke hani kilindamma ako hada madingo to duno wo dunyo nyi sotola hada madingo nyi sinatu nimiso kono kasaro kono wonna damati anin nimiso badingolu wala kama kilako fayambaqi lil-aqli ako fayambaqi lil-aqli ay yatafakkaru fi umuri al-mauti ako adama dungo hakkilima wajibolam wato wati inyanta ke miranin ila banya ke nyala na tala musayati kilako sallallahu alaihi wasallam ako nin saya boyta hadama dungo kan ako satara wa hadama dungo sayante dunyala nasu wato diyala bi an yusallu rak'atani nasi hani arkan fula konto salino wa imma ka dunyayen ka konondiro kala wato da farin kola fasa hani fin kondiro keno masatallala ayata na saya boyirin kola ata hadama dungo kan wa kammala kilako sallallahu alaihi wasallam ako jahannama kimaye bulto itaroke shaqat an-nar ila rabbaha faqalat ya rabbi aqlabadan ba'dan fa'azin li nafsin fi sata'i wa nafsin fi sayfin kila ko jahannama idala kumbo ke ale akom mario ya rabbi akom mario aqlabadun ba'dan nta jahannama kono doka domoro kenin dola aqlabaduha ba'dan doka do domole fa'azin li ako altala e dunya nyen fonsi ni giyo soto nta jahannama nyin kamako kando do fay kabota jahannama kono ako man satalla dunyata jahannama yen niji fula jahannama ka wala ke sankar tandin fulo kono ala niji do asiwo ke tilikando wato kono nin jahannama yala won nijiyo nyinke aske kando ti duniya banko kan kando me yala sembo warata ayataro mu jahannama la niji kilinati ala kimabe damin sumaya wato fanan kono isaje jahannama niji kilin soto niji o me yalon ko kabonan ala gala sorbe damin yalon jemala sumaya dulaleti yagan kato sumaya len nayo niji o ke wala kake sumaya jawoti duniya banko kan sumaya men ngalon ko asembo warata baki wala no fil hadithanata hadithul kono kila ko sallallahu alaihi wasallam ako khairukum man tala umuruhu wa asma amalahu kila ko albe mo fi siyarimo hadama dungo me yesiyo soto adaji ko natana betaya ala barakendo nata siya wala fi samante yata almume beti wasarrukum man tala umuruhu wa saa amalahu albe hadama dungo ma sibo wala mo moti men ngalon asiyo manja asiyo jamfata bara ala bara jawo siyata nin ala bara kendoti ala bara jawo nata siya ala bara kendoti wala kama kila ko sallallahu alaihi wasallam ako kuntu awwal anbiya'i akon tartanun nketanin annabiyyo mo folote fil khalqi daroto wa aqiruhum fil ba'si nata ke kila mot kila riyal kono kila labamoti kila riya kono la wa innama bu'istu ako intare egante kila kile eganki akhiru zaman zaman labamokan yanki innama ba'astu egante ki akhiru zaman
jamani laban mogol la kan la'alla tattali'u al-umamu ala fadaihim ummati ha kila ko sallallahu alaihi wasallam ako niyaje nketa kila labangoti nyen kamma ko kila dotina ani manto dolu melbena yingila katara manto lamalu kuola ani la masiba kuolula walatinna kila sallallahu alaihi wasallam dundo kila dani rotening masatalla la ka dani amanto la kuola kabirin kila masatalla dani ako ala mario isim mantol sutura dunia kono jang iye sutura lakira lolu ngola wa kamala masatalla ko kila ko ela wosiyo kan e mantol la kontibo ani la korosiro nsadi te kila fangala e fangasi mantolu e si korosi kila ko masatalla ko ako jibril ya fa masatalla ko ata ala ata la balafa tambita kasiyanta muhammadu ti ate ayam mantolu korosi na ayam mantolu korosi wala nemo warata ani wala balafa fanan sembo warata dina tala korosi roti ntata mantol korosi no la de ate ala atala sim mantol korosi no kata tele kunun dingol long anin kulan kene mari ngolu wa kamala kila na ta wosi koten masata laeng amantol la koto ako mario isim mantol la korosi ro kala kira lolu ngosinin bil layli suto wato kono alkiyama hanning ayatara suto teje nirrango sitam mantol ma mario isi sutura bake komen dunia kono jang diboka dunya men isi suturo ke wanyama lakira jannim mantol la korosirobe banna nyen kam manto dolu e kana yingi mantol la masibol la andila ngaybe kuulu kam ala ko kila en sallallahu alaihi wasallam akaya nyeso wala ndo kele yen wa kama kila ko sallallahu alaihi wasallam لا تقوم الساعة حتى يمر رجل بقبر رجل فيقول يا ليتني كنت مكانه كلا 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 ساعة تلولا فدنيا لا كلا يكولو دنيا لا مسيبولو أن الدنيا كنا جنفا دنيا تونين ديرولو دنيا كنا بوين كانلو أن كنيو هكولو نكاري anin ka tonya nakarinin faniya ya ka faniya fasanin tonya kan semben tangolu sembe tioli yela sembo yitandi semben tangolu la bala faye bang katara sembo tioli sonde me kono semben tangolu kan menyanta ka hina menna o bala faye banje fereng badiya kono bala faye bang akonu wasiyata banko kan akwe saja hadama dungo sitambi anyon hadama do wala kaburola asafa mario nato tunning nyin kaburu kono ko membe nyin kaburo kono jang hanim fanan tunga dung kabur ko kono kaburo kono ngakana dunya la nyin kole yakuola anim masibo membe dunya kono jang fil hadithana ta hadithu to ko take kila ko sallallahu alaihi wasallam ako iza kana akhiru zaman يرفع الله تعالى 4 أشياء الأول يرفع الله تعالى البركة من الأرض الثانية يرفع الله رحمة من القلوب الثالث يرفع الله العدل من الحكام الرابع يرفع الله الحياء من النساء إلى كون الله كرسغن واتو سيتنان أكوي باجلا jamani labanga watola ako kunani wolbe salela le kabo banko kan ako folo isaje banko la barko eti aitani santo banko la barko esele ani ya foye nunto ni ko yin dinkira kari senelal ka falitan soto je bini te seno keje hanna tare jambando keje nyaaw nyama etatambila falifula falisabala asatara banko la barako aseleta ako fulanjango yarfa'u Allah rahmatun akala taala man so sibala fa bondi
minal qulubi sonde mewlu kono e bajela hadama dum tabala fala nyoyen mbetar la nyo konnante yala e ta dalilo lonna nsinyo kon e to kon dalilo lonna kanyo hasidiya e ta dalilo lonna kare bangan ne yarin kare saye fa kare bangan ne yarin kare saye kasara kare bangan ne yarin kare sa kunda kan kare kunda ya foila baluola kare bangan ne yarin kan kare kunda anin kare inan kana ben fajandi lakira lolungola imma wakata kewni musole tibang aketa wuluding na dingola temo tibang aketa family damala tibang aketa badingol tibang aketa korda konon kolle tibang aketa signolu damalati melialon inyanta kabala fanyoyen woni damal ka konnante ya sotonyo kamma fesi ma sibo boy nyokan yena labang kanyo sama masakunda to kanyo sorong ye nyokon itamal nga newta tarla nyoyen isima sibo damanga ne ya nyoyen ayatara bala fanyanta tarla nungolu tema bare bala fanyene seleta aketa kaba kuoti bake ani nikuya ani miro nyin jaman labaw kono yarfa'u Allahu al-adla akay sa jaman satalla sitilinte ya bondi minal hukami kito kono nin kito boyta alita bilamu samalemu senindinamu bilamu samalemu andun kiti kuntula wa kiti kuntula ni man ala jube yetilin ini mario tema yetilin ko lumbe sotole be sitle damma ke tundi la kabur ko kono ya duniya feŋoñin tuje ala la joro la fisiyata woti ye tilinte yayini ala tema ye toñagen tuŋla toña diyala me ye toñen diro ke yayitan diyala ay ñin toñen ne bari kana sembetiyo la sembol juube ka semben taŋala toña na kariya bulu niye woke doron aske bulu kasaroti duniya lakira wala kamma masatalla ko e saje tilinte sina tiling sina funti tiling sibo kitiyo kono wala na ala taala man soya dali ala qur'ano kono ako man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul khasirun masatalla ko momo buka kiti fangalanta masatalla ngamen jindi nan katarana jongodi kan akoy tamari koni itelamu kasara moti anin bonomo arabi unani jang yarfa'u Allahu al-hayaa ako man satalla simalo sikandi malo si wuli minan nisa'i kabo musolu kan mbadi musolu alsala hako boyndi kuma kan lamu mem mankentala kuma kanoti kila la bange wala sallallahu alaihi wasallam bar istinao ba kono amanke kila ka musobe la kumandi jang hani bar ni ya jube ba ke bi e fundita silolu kan dula ko tangolito isi muso tara e parenya ke parenya men wallahi ke o fama jato ta hanyila kawo parenya ke ayatara muso dum bala jato mume be abe mu ngai bonati anyanta ka sutura esaje hani muraro kazili babo ta ke mura ndal kaje bi wa don le nyanta o kala dol man nyanka woke hani wamu muso mume be kunna farlolati muso bala jato mume be abe mu ngai bonati naman ka bulu tete wallati abulu kamalati ana nyate natalamu anyadati woto kammala isina tarabi sitifano be kunturen don kan dingolu bala jato mume bebe bantoto aske kaba ko de sitifano men sitara bala doyata bake ayatara musola ali halo lam woti kuntinyol be banta wonyama kuntinyol ta suturala bala jato ta suturala kila ka wo muso sifan le fo sallallahu alaihi wasallam akoy saje malosi sika katara wulukan kala alayhi salatu wassalam alala kila nyuma ya bange kisoni nemo be kila kila ko la tanzilu qadama abdi yawm alqiyamati hatta yus'ala an arba'in an umurihi fima afnahu wa an jasadihi fima ablahu wa an amalihi fima amila fihi wa an malihi min ayna aktasabahu wa fima anfaqahu kila ko sallallahu alaihi wasallam akola kira saranga telola adamadin kili la kira lolungola mota simfa kilin tala kata foye nyinin ka kunani la wa kunano niye nyinin kala iba be jabo natila ye jabiro ka bela membe saniyari lewu wa kunano nyin
walam nyinti ko folo man satalla si nyininka eta hada madungo ila baluwo kono e siyo kono ye siyo ba mum fenne kan ete ila baluwo ba mune kan ete ila baluwo ke munti ila baluwo kono ye ila baluwo ba mum fenne kan e bo fola ay seneya ni te ye siyo be ke nyinati a jawyalati ala batu baliya duniya nomo ni diya domo kensengo badin tinya badin kunto siño tora siño kuya mobulandi ñola ajada ete siyo be kenyinati jawya kolengo ma sibo dorong hadama dingli dunia banko kan nin ayatara ye siyo ba wala ni nyininka aske bulu ma siboti adin kasaro fima afnahu ye siyo ba menke be nyininka lalale ye baro menke siyo ni kono wa an zasadihi fima ablahu eta bala jato ya kotonde mune kan ete tembo menna ibala jato be sahyari e be tay benala foyteno jata sahyo ya dunde mune kunto ye do ko leke alay bang e ma ete ya beke ala sokole ti bang ye sembo mume be dunde ala sokole kan fondu ye sembo dunde nin masatalla la dino siloma ko yone kan aninka ma ko yiroke ala la dino kan ani ala bato kan ete ye sembo yake wonati ye ibala jato kotonde wala bang fondu ite ye bala jato ya kotonde munala haramu domo haramu kuke ete ye bala jato kotonde wala bang ni ayatare wala mu aske masiboti men data satala wa an amalihi fima amila fihi ete ila barolu ye barolu merike dunya nyim banko kan isi nyinin kay la baro nyim be kilinkilinala wa an malihi yana fulo men soto duniya kono isi nyinin kele na fulo la min aina akhtasabahu yela na fulo do kundi nyadi wa fima anfaqahu ete kele na fulo dundi min tole e kele na fulo ke nyadi le e ka ke alala dino ma ko yoreti bang anin badin choko anin ka alala dino balundi la na fulo la anin ka bala fa muslimol yen ka fuarol ma koy ka fentawlu ma koy imme badingol mu bang e badingon teng ani yatimolu merialon ifalu te kering ani bayol meri bali te kering anin furjatol meri keri banta iman sembo soto ila baluwo be kolyari nge bulo kono ite kanyi mosi fani ma koy la febu ke ma koy anin tamalalu merialon iman na soto keno kolya be kan ayatara ite ko sifal kele bang misiro doli be dula doli to be yangol le kela je manda dano faya tarete e ko de maro ko sifal la bang imma kata sallolu sang salbasolu sajadolu imma lampolu imma ku kotengolu ke samba ala la salidulali to mana ala batu dinkirali to fayta ka woli kele bang madrasolu to moli be arakarala qur'ano karanna e ke ma ko le bang majli solito mel be ala nyini wala ibe masatalla karankan ibe karankan ka dino long e kema ko ile bang badi ngolu ka bala fayele febu ka bala fayin etala na fulo yadunde mun kule kunto yake ala batu silore kam bang fondi yake la ni dia damalet adama do ngobe diam la jang diam nyala membe sen yala bake wala kamma a kitabu tiyoko apa hada madungo esi silang emariola yemira lunga me yalon ko ebelola imario nyatile moto akhsaw li rabbika fi salatin tawila wadhkur waqufaka lil hisabin zalila esi slayda man sonya elaf salol watola awucho jam fata nyawo nyama istara masatalla mirala ilolo wucho wato kono salo kono yalo ko lumbena sila mbelola nyillo nya sifala fo men tambita nyinna koro sirola wotumo mbetarna doyarim famma mbe mansa bujaringo lano nya tilingla tola li buqai ala dhunubi farubbama kana li buqai ala nazati sabila hada madingo isakata yela kumbo siyandi bake katarela junubi kubarolu kan
tuma do bato ilo dala wosiyo imariyo yen fasita ke yen kanoti anin kiso fwetis kano soto isi kiso silo soto wa kamma wazkur nuzulaka dhawfa alqabr muslima lidudu sarat bihi iza maqula la ilaha illa allah hada madungo simira lungmen ibe jindila badungo katara ila kabru ko kono dinko me yalon abe detering dinkan din ibe landile karo kanji wodi bi simba kono be jila je ila jilu ngo wodula to wolungola isakata lu wolu ka wolungo mira aya tara tumbolu wol be batunding mel nyanta kana ke bala jato domo wala tan kitabol ko adama to wana bala kaburo kono nin tumbolu nata tumbolu mel nyanta wa adama de ngin domala ala kabur ko kono wala kanyanta kabaku ngoto kana singokan asin kono ndingolito atumbobe ka fota da kanyang tumbu wuli keme akanyanta wala ma menka hadama dingo domo ala kabur ko kono ala kaburo kono kitabodiye men samana woto kammala hadama dingo isimira bake jela ako ya qafila wal maut yahdim umurahu la tahsibanna al maut anka qafila ya qafila tanyina la ita adama dungo men ka tunyina la wato dolu saljulolu simuta wato dolu ise fama ka barake dolu ke wato dolu ila bala fa adama dungo liyeng asijam fanyola eta wonyina la e kanyine la barake dolu la eta bulale la barake dolu noma woto eta adama dungo isinyille tanyina la isalon koko saya de men kanyina saya la nyillon ko siyo be do makanne siyo be bankande wato wat nin ayatara hadama dungo nyanta sanji kemele balula iwulu tabi sama abe ko telikili mbote siyo la sininding telikili mbote siyo la siriginding koba telikili mbote siyo la istara ta ka wonyale isita ka wonyama isiyo gatara talala fo isiyo gatara ala wato ga ban fereng istara ke istata ka wonya fo saya yemuta wala tinda ko la tahsibanna al mauta anka kafilan eta adama dungo nana kana mira ko saya wona nyinari nyelale saya wona tanyina lela andon saya manyinela anta nyina lela abadan eta adama dungo kitabati yo kontineta ko afala tadri anna yawmuka kad dana aw la tadri anna umuruka yanfadu ako adama dungo febu kanyimira bang kaje ko wato wati ntala lullabamo abena kanne mbeta ka kan abena kan mba bayndi kan abena kan ndaba bayndi kan katun saya me masatalla ko alkaboriyala saya nyinde alnabe bendale ete ke bori keta damin ataka bana woto ma falela woto fe manyillon afalastu tadri fita hada madinga manyillon ko anna yawmuka kadidana lumme ba fara karle tekeri karle banta kankar kunda mo kendodam abetenne asaita tenne ala ku ala funtindi ala kasanke ala salama ala sika ala bade ala buru ala duwakai feto mo lungo mira keto la wolungo nyin kabe na kanne woto ete hakilo tula dunya ku bang dimba jawo wala mu duniyati dimba jawo wala mu dunya la dimba yati kato ni wakile teketa dunya dingoti dunya kanale ake fay na ye fay lungula malaiko li safaye ko ya ibnu adama akatatta dunya am dunya qataltuka atarakta dunya am dunya qataltuka ya ita hada madungo etale bo dunya fa fo dunya le tefa etale bo dunya to fo dunya le ye boyto kumola jabo a hankai dunya wala ye boyteto hani badingolu eto sonna wo wato kafo ko ye wuceke ebe sambala kate sutura aw lasta tadri fete manyillo anna umuruka yanfadu ko siyo ka bande wato wati siyo betala kana be bankande unzur li nafsika ya masakin fi mahali ma dama yanfauka tafakkur wan nazar ayta adama dingo ite fan jube la bang ini yo jube ye fan jato jube ite sabatila ite membeta sabatila kulle lahado kono kaburu ko kono kullembo kono dinko kono ke mabo je ite membeta sabatila je
madama yanfa'uka tafakkur wan nazari ni do ta kaburoto e nyanta ke mira wala na tara la mira ya be nafala ani la jubero ani la sonne metaso kaje ko banko kuliyata hada madungo wati ye hakilotu bake mensi tardendi la kira ye boryala ye kanala ni saytano ye marasa ye tarya ye murung masatalla kan ya dani غفور رحيم ينفع من سولم ما سديد العقاب لفنمو على يغان كاتو فنان كولياتا باكي واتو نيه ولون واتو مومي بي اسمورون يدا منسو يا ترانين كفرلا كاداني فاس ينفي قف بالمقابر وانظر ان وقفت بها الله دارك ماذا تستر الغفر اتلولا من كالو خبروتو ete juubero kala bani wato me lota kaburoto e kalo dole na dinko kunto eni menna ka diamunum inana ya long ina ka siyal ka domoroki al ka siyal ka kacha al ka nyo bayndi allah hade madiya belari nyokan isala dinko kono juube mi fenjeje banko fingo kola isatara banko nyi mume be katata atata munto suboni balajato mume beti nyata kulo be dunta banko koto isa kalamata ko lu mena sile fana be kala wonyalama andi sinyil lonko wo dinko nyin kono e benala keta hada madungo ke bulandi wala kono isi je mirade la tara lil mar ibada al maut yaskinuha illa allati kana qabla al maut yabniha kordata hada madin kiliyen ela balwo kola e be sabatila damen korda men sinafa ay ke nemo kordati ay ke suturo kordati ay ke tanko kordati ay ke kano kordati ay ke nigio kordati korda me yalon kuma kan tawtene tar laje busate tar laje nendirte tar laje uday ndirte tar laje lor ko tantane tar laje fale ndirte tar laje wala mu korda jonte islam wala mu arjannoti ke la qabru ko dada ane arjanna ikanata kabroto idunta arjanna illa allati kana qabla al-maut yabniha naman ke jannin saya ke mutay korda men dada wala mo ila kordati la dara lil mar ibada al-maut yaskunha illa allati kana qabla al-maut yabniha kordata hada madiyen idanta ka sabati damen ila titala saya kolala naman ke korda men do jannin saya ke muta fa in banaha bi khairin taba maskanahu wa in banaha bi sarrin qaba baniha niya hera male do ikanate kisita ila korda nyinyata nyete ila kaburo fandi ma sibole la ijikilanteta ikasarata ila bullo mambeteya ila korda tinyata ma siboda malbeje wata hada madingo ako fete mirala aina li muluka allati kanat musallatatun hatta saqaha biqasil maut saqiha man sabalule maralla balule yemira fir'aun namruz shidad bin ad ye mira ni mobal mel tambitanum ye dunya mara ye sotoke e be lamanta nyaadi foynata ye mume be mindini kasola natanemu a saya kasoti saya kunango ay mutaroke nin katara a wo hadama dungolla e labandula nata ke nyaadi le wala mu sayati kadun nin kabro kono mbadi ngodu alin sakata bake nganga newli senya nyoyen ngakata bake ngabadi ya choki komen kuma kan wulita damen fan kamma mbem parela nyaadi le saya nyato wala tinna ngana tindiro kenyir mume pela wala mnyinti ko alinga bori sinyo toro lula kila ko sallallahu alaihi wasallam ako wallahi la yu'min wallahi la yu'min wallahi la yu'min waman lam yu'min zarahu wa bawa'iqahu ako koni nyin adama dungole man limaniya anya adama dungole te kanala lakira adama dungole me yalon isinyo le buka kairo sote bulu inin kija faro dorong ila ma sibo kan inin korda kono lambang ko sinaya musolo damma tema ali nyo tora ali nyo tabari ali nyo doku al salon alba betar lan nyato lakira imma korda damma kono lo hanna man ke musol dammati ke wori fanan damma bang al damma kari di to tambilan dingola kartente danna kari say ko man damma fo ndamma to etana nyato aya sabu al kanyo tabari albe nyo konna albe nyo kaja fila albe nyo to tinyala
ñiri be mu ma sibolati hadama dungu yen me alon pare bali ya dum ñiri doluti saya kamma ni be pare ri wol dolla e be wolutula jele e kana ke sababoti hadama dungo ni ko e kana kabirila ni bo watoto foyla kabur ko kono folo dulato e kana ka moti mengalon e be kana masima mogoti banko kan masima mogoti tundo kan masima mogoti sato kono masima moti korda kono masima moti badi wolu tema ani sinyolu damma tema a haramu ye bor wala ye jamfala fereng e kana dun je sirtu iba baro nyin iba kela katu wato wati e tanyanta tarla parerinde kaje ko fenne kanante kan la ta'tikum illa baghtatan me alon naate benala aka hadama dugo ake terendile abuke sarela ko ka fo kon felen kanale nyellon karlen kana nyewate karlen kana abuka sara hadama dugo la andung abuka fayen fel silole kan wota hadama dugo isije mira yeje hakilitu yeje fanan mutanin ibulu tan anin fulola nyellam kuti me alon ko ngangan newli yele nyoyen ngande seneya ngo abebe parelo kono puru kacani bundala ala wulo sababo kama kampare la kiraye nganne wole seneya katunda ko man satalla ya dali ala kitabu nyarin kono aka yawma la tanfa'u malu wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim ala ko la kira lolungo hada madungo mote e lafulo idingo siyata nyaaw nyama idingon te na fala je tanko e malondi sila kendole kan ela na fulo siyata nyaaw nyama amena fala kira tanko e ma dundi alala silo kan mola kuta na fala je tanko e ta hada madungo nganne saniya manna ha illa man atallaha bi qalbin salim fo men nganne saniya nata man satalla kan e nganne saniya yeka wulula batulati ni wululal be balore ya songe wululal yen kato okul walidaini momen ka fa wululay an momen ka fa wululay pisi momen jututa awululala kila ko sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu dhannata qati'ur rahim ako badin kuntulata dunna arjanno kono kila ko sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu dhannata okul walidaini ako wulula sosolata dunna arjanno kono wala yuziquna imaha arjanna la nemo atahana nenela etama mo soto be jutula menna foy wuluwo etama mo soto be jutula menna foy wuluda i wuluda ka i wuluda etaka juti wuluda lela ni wuluda ko teng eta ko teng e wuluda ko nying eta ko nying e wuluda ko teng eta ko teng e jutute wuluda la eta ko ete men fodoro wodoro e wuluda la kuma kamante sabatila ala yamar kuta kela nyama akata masiboti alin koro ani masiba jaw anin ko take ka pare at saya kilimo nyato nsakata salo kamuta ka kenin awato lu fananna anin ka salo fananya nyinin ka ila salo golamu fenti mi yalon ko hadama do be nyinin kala men folo la ila qaburo kono wala musaloti isakata yele salo nya nyinin ka yele salo kenyalo ni me la salinya nyinin ka ito bukana salo ka wato le fanan salo jilu jodoro Allah akbar Allah e sal fana esi eta salla alan saro esi eta salla fitiro esi eta salla safo esi eta salila yena nalo e ke kana sal jilu jolla Allah akbar sujudo ta timmala wur ko ta timmala lo ta timmala yebe hawjarin e kata munto e manta dulato fokana habas doron kasila laran kan imma ka domoro ke kafa kana kila nyinda madoro wala tinna kila ko sallallahu alaihi wasallam ako salila men ka salini nyon salinya sifala ako nata ta fa pare ta la salola ay salamu ro ke dame ako malaikol sila salo nyombu isa ta si bungala isa fa ko ila salomuta qul salatuka ila salomuta ila saloma satalla ya murundi kande ala ko ka murundi kan altala ko amela salo muta andum barajo teye je lakira lolu muna mbadi ngolu nyenom bunda domandinti pour ka hakili bulando kenin jela kaje ko momo isakata hadamadu wa hadamadi be nyamin ifanga ya kenya lonne isakata bake ka ngakata bake
kana lakiro ka anyasi anin ka kaburo ka je nyasi ya kaburo kono je din ka kensengalam jebe sen yarinni fen ko tante je niyaje sabalu nata je nota je garawta kimal nata je buntalolu dunta je eta hada madum wa fangala yake wala tinda momo isakata bake ya alamuta janni alabe mutala adamadu hadamadi isakata ya alamuta janni alabe mutala ya alamuta bang alabe mutalale ema alamuta bang alabe mutalale inna batas rabbika lasadidu ala la mutaro koleyata bake adamadu ngoy sakata bake yebo duniya to janni duniya be boleto yebo duniya to bang duniya be boleto le lumbe sila de emebo duniya to bang wallahi lumbe sila duniya be boleto de ye hakkilo to je ku bake adamadu ngoy sakata bake ye fenke kaburo kono janni be kala je ete fenke kaburo kono bang ibe kala jele e man fenke kaburo kono bang ibe kala jele bar men fambe kurandim bake bi dunia society kono badi yabe la njuru lim bake badi ngolu damma be bori nyoto anin si nyoya ani nga kata ngani dulal dada munan ni a kontineta membulu wanyama e kakkimale dun ila bara kendola abe ko yekkimata yadun nyama jarola aka jani nyamen ila bara kendo fanan katara jani kan wo jani nya ale halo nyine nyama ha woto ka je hakilitu bake ka bara kendo nyilu ka badiya alin sa hakilitu nganna badiya lu dada wala na masatalla ya tola rahim muna badi ngolu ali bala fanyoyen ali yemini nyola ali yenyo bayindi ali badiya choki kila ko sallallahu alaihi wasallam silu arhamakum walau bisalami kila ko ala labadiya choki hanna trabe kala kontoroleti ala labadiya choki ateli melbe sirin ala labadiya choki sinal damma mbeke kila tan lomba kilin fa kilingol ti ala ya telle sindi al wulu fengolu dentale hanna tali jatolu manden ala na tali sindi al kana ke nyo dabar lani nyo hasidi ya lati be ya fo fonte kanga yelo korda kono kotonin dokolu alla sinkirolu e kana tala ali kafu al kana badiya kuntu momo ya kuntu kila ko ala ke siyo kuntule wala mena lakira balu wala kasiti ma sato kono kordal kono alingan hakilo to jeliku woto mbadi ngolu wato ferendi a bantana ne feren mbadi ma meye mutani masimoto wala mu zanba baldeti nga konto mbake alnal badi malam yaqub sise mba falale ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu fa juma ko tay inshallah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الحنان المنان الحمد لله الذي رفع السماوات بلا أمد نحمده ونذكره ونستعينه ونستغفره ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين nga ala jayi ka tentu sor la manso nga ala jayi ka tentu menna no kan ay sango sikandi santo fenta mutaring na manke adama satalla la kun fayakun ya lati nga ala jayi ka tentu jayiro men ndasila adandulato bayri masatalla ako wala in shakartum la azidannakum nin wato wati alikan jayi alikan tentu mbal la fala nemo la na nemo men akaliyen mbal la fala tuma wotuma na alikan tentu wa ala jayo ana tento kola
kasali kila nyumama sallallahu alaihi wasallam ata kila atale fisiyata dafe umume beti wakila fanan kasaliyama alala yamarolim man satalla ala yamaro dum wa mufarlo lati man satalla aya dali suratul ahzab kono inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima woto wa kamma nina tana nyin ayan fa jube bake kabre kumo damuta dulato katabula fala mufrado to taslima nyinto ibajala be mu harfu zamu iyalati bay ala ko atenala malaikolu yaka sali kila la sallallahu alaihi wasallam woto atelu melu limani yata alisakata ali sali kila makisola memme yiri wari ala man tardula kilim fala man dinkira kilim fo anyanta kake damin anin amanyan kake damin woto kammala kila sallallahu alaihi wasallam mbe salila wa fanamma ala la wa yamaro kan kafo ali sali na annabiyo moma sallallahu alaihi wasallam umo sabanjango masatalla aya daliyako kuntum khayra ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah alako atellamu mantolu be fi samantewti mantolu mengalon ko ilankenemata duniya nyim banku kulo ko kan nyakan atella fi siyata wo mantolu mume beti dalila jon sabula alkanyo ya mar ku kendola anin kanyo fatandi nin ku jawola anin ku jawo baro kanyo fatandi ku jawola ni ku jawo baro bari bi inshallah wato dedeta bake wa kammala lafta mawdu'o men nat las domandin tano je nyin kammala ko ka hakili bulando ke jela me yalon ko akummayata bake natele mun na badiyati anin na sinya kenya katu muslimiya nyin salo men bakanten farlolem wajibol bakono sunnol bakono mustahabbo bakono bare farlolo miyalon amanke farlul qifayati faradul qifaya amanke woti farlolo mum miyalon farla bambandi ngolem woto wa kamma adama dingola muslimiya la tunkum folo bunda mo wata salolati bare baru malu fanambe salo nyililale nyin tunkum balulo bar malu balale meli ka sabatin dino mana la filifalo na la mejenjulu بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا woto ka seede ya alamu man sakkiliŋolati ka seede ya ko kiila alale ya kiinan ka farra salo ñillondi ka sunkaro sun ka jago bondi ka alala bungo hijji nin aya tara ala ya jata sahyo nasila fando sono ya meye bari ay fili falori sotola nak ani mejenjol kome nga fanyame barama lulo niyalo yo kay ba kala bentongoti yesiya kan yeyla kan tonya mol safo ko mole be bentolo kan jang barata lara kuya bolela saka sira kuya atawo bondilela woto wo kamma melsi keno ala kirintiŋoluti anala filifalol nala mejenjolu men si siraŋani laña kuña bondino itela abe wo tunkuŋo dooli konon na badiya anin na siñoya hannin a yatara ñin tunkun lulolu ilota ñili ka yeñili muta neñin dolu ti koma ebe tarde la kira tarde ña mi yalon ko a sita keno iyen kunna kuya sababoti walatinna kiila ko sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu jannatu qati'ur rahim kila ko badin kuntula ta dunna arjanno kono akata dunna jede ata han tilin na jela saka kadun je wa kammala ko badiya bitilo alen sen hakilo tuwa ku bake hakili tuwo bakan bara alen ga kafu bake ban
nga jube tonya nka men sata badiya to badi ngolu da matema wa ali halo le katara tagama kam bang imma wa santo le katara tagam fon ka men fo wole be tagama kam imma won teng kadni na da alquran aya do law men kumo jabila tahsibuhu dhami'a wa qulubuhum shatta isatara adama dingolu kafolu imma din kirari to ismogol je gurupare nyoko kan isamira ko adama dingu mumye be mu kilineti aya taranna mira ya du fatata adu mira ya fato ala yawfu alqur'ano kono man satalla ko alkana janjang ali nyomuta nalu janjanta ali sembo bena talale nali sembo tata abena kelal bulu munati wala mukasaro tane masibo woto wo nyomuto nyin janni sembo nyin betala badiya nyine ka sabu ha niyaje jama selo abarajo warata kafunyomolem adni salo wulita salo lota munatin na alla salo kamuta alkana kinyo balale ale sapoli tilindi ali lo nyo bala ale na kinyo bala badiya fananga be wonyalema nani manyo kalamuta kana kinyo bala kanyo kalamuta ntelle wuluta ntelle sita abe ko aka kudole tinya itamari yen man satalla ma fawla ala la karola misije hakili tubaki kadu bi badiya be kurandinne abe kurandinne de kati satara dula jamalu badi ngolu damma ka tar nyo nakar ka nyo hako kan badi ngolu si nyo nakari nyo hako kan wa kammala afele badiya la kurangonata isatara dula dolu badi ngolu damma shaytano sinadunye tema isonde me woli wali eta keno la kilindi aduwa sonde me waliyo na tata faji bonta ayiro nyim baluta abugana fano ne yiriba nyim fata ka tar yirime sengo do falinta duma nsige fana hakilitu baki kila ko sallallahu alaihi wasallam iddikum fi ittimaikum alla bunya wala mu alla kambengo ana alla nyomoyo ana alla nyomutoti ha wa kamma wa zillukum fi iftiraikum nare lafta doya lana ani maloni masibo ali janjam bangale nyobula ali beelo ali faye no keta damen doron malone bali sotola ani masibo ani nimiso abe wonyale ma wa kamma badiya ate anata munala anana famu munati wala munyinti ko katonya fasa anin ka bala fa nyoyen ka hina nyoyen nyina mu badiyati menga lon ko abe sabatiri ani masatalla laftala wanyalema wala tina masatalla ay badiya ayatola ko rahim ala yatola fanga tole la rahim kila ko masatalla ko momo ye badiya choki ala sisi o choki bar momo e badiya nyin kundu ala sisi o kuntu amanke buka sima ya le duniya jang hanide siyo la kuntu nya nyadilam ela lakira barwo le kasiti bulu wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danqa niye ko la di ala ko ten yete ko ten ala ko nyin ete ko nyin e kata balu nyale la me alon ka ke siti o balu woleti akake jarabo balu woleti ani masibo balu ali sigi hakilitu bake ka hakili bulando ke jela yaje badiya akumma yata ni yaje kila aka wasu hasimun ko la anin quraisin kolu abadin wallem a wulunyol lem a khabilo lem abota wolle kono walakin na yakila kile nyawo nyama sallallahu alaihi wasallam amanyina quraish la amanyina hasim la kila la bo makka kata madina kabiralo ta konko kan ay maka jube ay munafo ako hubbul watanu minal imanu hubbul watanu minal iman akoy wulu banko e wulu sate ka kanu akabe limani yale kono ke wulu banko kanu ke wulu sate kanu abe limani yale kono hubbul watanu minal imanu abe limani yale kono walatina man satalla kayko la uqsim bi hadha albalad wa anta hillu bi hadha albalad wa walidin wa ma walada ala kay muhammadun kalita makkati dandula makka jan ngan kali meliye wulu
ngan kali adam la anin hawa ba ala te kalino la fenna ka fo me yata da ala man tara fem patu kam fem mate ala da lam yalid wa lam yulad ama fewulu fem ma wulu wala tinnan talasin kalino ndalala ba ala buke kalino fenna me yata da ata fa ke kaliya fa ala da fon lela ala ke kaliya fa men da ake kali wala aka ngan kali ifala na talam adam alayhi salatu wassalam ani ay tin kendo be wulu nkali tawlala muhammad ibn ala le makani sata ko no jang ayata re ni se warmo woni bilu ngobe jam fala nyola munatinna kila yo wosi o nyindi foma satalla nyilla je a sababu kita munati aya wulu banko le kanu ana wulu sato aya kanu mun kamma badiya bar badiya bi e katara modol beje ndamalu tema kafunyoya teriya asembo kata ka wara aka tambin ndamalu tema na badiya la isimo ja suwakilibi asku keno aku kenyoye akafunyoye atanyoye atawo talanta kela abadi moye saharam isatana doli beje janiba kontane le kibaro soto ibadin kare abe nambaro le kono ye kibaro soto ibadin kari a fotala baliwola ye kibaro soto ibadin kari a maluta dula kari ye kibaro soto ibadin kari ngaibe kari lataka isaje sondemo nyi sewata hadama dungo nyi sondemo wa niyo nyi baluta duniya la baliwole mu bar lakira beta baludo men kala je wolom jahannama kima kono baluwot kenak jemu kudati mi yalon ko akumma ya tabaki ninga badi yani hako tanka doron ibajela benna sinyo ya tanka nolale ba kila ko sallallahu alaihi wasallam sate o sate a warata ban ado ya taban na konto ya siban na konto ma siban bar sate o sate ko ni lota sate o nyin tema ye nya tilintili bola ye kontiro ke korda tannani ye tirmi ye nya tili bulba karola ye korda tannani konti e mara karola ye korda tannani konti tilji karola ye korda tannani konti akonyili mume be mu siño lati siño men ngalon ko i siño la khirabol le fam sayin tannani sidula nani ni wo konti wo be jalle dile la kemenin taworo sate o men tata korda keme korda taworo aman siya baki isatara sate do man tammi korda tan sabola do man tallulo fansi say même man tallulo si woto sate o nyim be mu ita siño leti meye keme fulasi wo kontiro nyin kono men da sata wo tannano la i siño lom bar siño jam fari ngolem bari nyanta siño ya hako tankale na tema ni dun ni mogo sikita akade siño di hakke ba sababe na tema siño ya hako fele badi ya hako fele muslimi ya hako fele say badi ngolu nyin hakke ba sabo fon kanyulu be tankano tankaro nyaamale ban walatina kila ko sallallahu alaihi wasallam ako hani tabiro yake asero la tay siño kan ama domo asero la ta kan abela firingala akonko bala ama domo akola kila lorungo arjanna domo timalu ala sibaliyati saka mo men ngala baka mari poto dino asiño la saka badingo ada man fo ala babulu sai ta kanalo ko badingo la mo woti badi ya ka fasa dula dantale adula jama beje mamo be fode kada ni ko mo be sidun dole kasola men sembo warata dole be badi ya tekki kan anyama de dole ba tekki kan de bare dole be je alhamdulillah ne lafta ka walla badi ya long wa imma kala anin kari wulutale ete ka walla wuluwolo min tole ni o kari siti wato me ya kasanke ya siti ya landa be jarin kos sila ka nya tili min tola kira ata diyamala ta kuma la ta mamanda o tumo le je kalon karni kari wulutale e saje wo mo su wakil wolungo men nana man dala so diyala e baadi ngoni isala sasa mo ina man prasta mono diyala askuran fay kendi ay nana man ta konton isa samale tano to ina man futama atay dungo saya kono yena e kela fenti ya itanda nim fawaro nim famayito yeta alata dula kari ale malo ta je alta ale tulo ta je ale jabo ta je nan kam ngawole ke ha bari ngani nan kam men kam malla saliyafo ete yadi menna o ko le ko do fanaye nde nyun ko en tar ndo mandi man san jama sawo mari go to fana do no mari tulo ni fonko bari ko le ke kanafu ya fo do fanaye wonyama e be la fire mun la dan te dula ye dan te kije ani ko da ko no moli dan ti
anin badi munala mo nala ya ko barkari ya katakar la sangoto hay kenseng salawo ni aje ko kenseng man satalla ko sada men ngaybo ba noma famma yito ba noma akabe ko le nyomun ko la ber fena kan sama ki bayena nin fonyo ba o samo yeta je febe fentar la feneri je eta fentar la je e satara do libe je isi jakalo be dangala tilo mume isi sate be yayi e be borinna mari poti kili mari poti fula e ma sotono e be borinna eta badingo eta sinyo e ba londe kari fenta bulu abenyin borin membela fenta yala ya sabu e ka fala din kuru yalam eta kaje ko eta la soto wala mu itala din kende yat inna allaha yabsutu rizqa liman yasa wa yaqdir ala ko harje entele ka yirwa ngadi mo la lafta ka di menna aman kala kunna tiyati de akon ka siti mo fana ma man kala kunna kuyati nak foka je mira andum ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tazduhu inda Allah ya fen tambindi nyato kendo to e ka tare nyale musdo fatu tanu madinatul munawwara ala saya kola adinke wasibo tala ayaja ala kaburo kono ay almetu kunewle je larin ala kaburo kono almetu kunew abarata atata kila ka wo somanda sallallahu alaihi wasallam ako kila ente jakalita name nga sutura kunu nga taransiboda ala kaburo kono nga almeto le je larin je almetu kila kay almeto akay a hankay akay almeto le tar larin je akay ha akay ina do fe man daji ka dolo ngala kuoto aka ntade ngalo menna nak sallalam nak aka sallaka su aka ala fondin sire ya be nyaadi ala be nyaadi ala soro ala fondin sire ya wo be nyaadi le aka kabrin tay fankalam ta sinya kilin danir la dona ta suwo kono anata daniro la je nay almeti kuno le bonde ya suwala aka ngawle kalam tan nabal wo kono aka wala na alakum tuqaddimu li anfusikum min khairin tazduhu indallah ala lam bankil bela bankit ya fen tambindi nyato e kawle tarje aka wala tinna e ba ma yo almeti kuno men ni wa almeti kuno nya yo le tara nyato ala kabro kono munatina badingolu damma ngambulu nya nyoma ngannewol be jari nyoma wonya kilingolu merita doli be je wol be senyarin ne kadu ni be kumala istigna o ke la kumo kono ni yamuro ke nyole dunta doye ngai bola anin tora yala yedo to nyen bar doli be je wallahi billahi tallahi ni mari be badu ko balu nyale man fata ma doron ni fata kanta ke man toro tilakira kadu kila ko sallallahu alaihi wasallam akonyin na fulum memmo hadamadu mutati yemen domo wala mu itati yemen city wala mu itati yemen ka ala kuoto ya tamindi nyato wala mu itati ato labangoni woto te ke ta ala ali bulu bara koroso abebe la ri tele ko kan kabiri dun tele dikko ko lebe sa ite jallati ko may beta tembo me mo sila kune wulindi wolu menna na mandu ngele salo ko ela ketala kamala mbadi ngolu janni wolu ngo kasi iba katala ye kendo tambindi badiya amanke fengo fanan dammati kila ko sallallahu alaihi wasallam silu arhamakum walau bisalami alla badiya kan sa choti hannabe kere kontondiroleti bulutum buloleti bare me yani ku ya warabi ani bi ye badi ni badi o keta fentiyoti badi fuaro ka silanga badi fentiyo lale ni yakili han kontoro adobe je ata he tarilam nyin tala daniro tambita nyilla ko siatale asatara mbadingo alaftala kabadi ya choki fete malonga yedala sodi wala kemene be te la kire to mo wono aka sabu bi badingol damma ka nyoje isi nyomo kibaro mo ye nyoje ete sila nyoma fuaro kaje ko nyimmen fele din tata konton aba fala nata songolo jiringa budu adu badi ya habo be tema nyimmen ngalo badingo do men fana e fensoto o fana kanya taw nyimma din kurumulemu katabalolemu wala nani sa man keno fenti sa be jam fata nyola ala kala choki nga jam fandi nyola ala ko kana kuntu nka kuntu ka jam fandi nyola duniya nyi fengo damma kamma duniya nyi fengo dorom alin sije hakilitu bake ngan hakkilotu je ko fa ala sa sonoya bizahi nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an
أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله afna nyango kila ko la yadkhulu jannatun namim an-namim da samba daye kela ta dunna arjanna yalan dal ka fa kare munafiq wala ya me munafiq ko men na kan dal tala le doron nga fa kuma la sila nafiq o man ke nafiq o tide nafiq zahiruha maliha wa batinuha kabiha men ka ila beti ya ita modula atare la kono to be betinyare wala munafiq ni dam ma be ferli ta alabatula naaje be alabatula puru si jayo soto damen ani modi si geno damen e be jayira wala munafiq barnamimo men kam gol ko sonyola adu badi ya kono bi e ma ja dun do society kono badi ngu dole be sobiri nyoto dole be tema de do ba fone kari tata sonna nyinna wobe sondin fenda men sangrata woti anyon toleya ata kerin duniya baluwo kono badi ngo yeson wandi badi ngo yena ay du ni badi ngo tema ay al kuntu kala badi ya janjan katinya way wallahi badi ngo man futa wallahi man futa bari ya man kenyiti ko namo ka bo momen na de o man ke futa bari yati de hada madi ngo mem bukala kayro lonno abu kana son kadunga la kayro kono wala man futa namo ka bo men na wota mu kulan leti o manke sonde meda sotide sonde me wala futabaliya mo men buka son ala kayro la ani kamo men bondi ala hero kono wala man futa woto badingo manyan sonna e nyom badingo wala e nyom lomo wala e nyom hadamadin kotango ayna nafiqiya kan kuma kan ke barto ay masibo dundi alla qabilo kono ay masibo dundi alla sato kono ay masibo dundi alla banko kan e mali dam mali tema kal ko sonyola ko jala ko sondingo annana tana bono la nyoto atalle be nyo kullila nin sawo keta atalle be bor la nyo kan atalle be nyo kula atalle be nyo kasankela atalle be nyo sedeyala atalle be lori nyo bala atalle be nyo futula atalle kanyo yamari atalle kanyo fatandi je yeso wala ini hakilo ini nya ini la mire ya do yena ibadi ngo be tenna bondi tay etay kete yesa etay yeso ngala badi ngoy man futa de wallahi man futa nko na mabonna manke tole to tam kuran let o tam kuran ta be ko futa balo be warama fana do ko mo mi ala jato be kendi araba ko son kasali wo fana man futa kado na futa ta sonna ay dunya nyaabe jahannama la ay dun jahannama ay arjana la nemo tuje nyen kama ko dunya diya anin dunya la tiya wota ari ngon hakkilo to badiya be kuran dinne de aka fonne ngolu kan nyamen na tara kemelemu nzafo no tannani damma wala beta kan nganyama bar taworo mume imma taworo wulo o be kuran la sota bebe lanjurudi bi ibadi mo sine kan ay wosi ayne kan ala ngai bo foye aya kodi ayeta yesi ajawo nyala walla wande nyala memma long ye badin la ngai bo nyin sata yen yena son jawo la wakan yena tinya wakan wo ko le ni badin nyin ngabe ye bulu fulo diale be jele lay e babalo nyabinna walla be fama jilay badin ngoy tala jaw yata susulati itala jaw yata susulati katu ite fele ye badin ya subo domo ya yelo min ya la duniya tinya ya la lakira lanjuru afutata woto nyen kenye man futa woto de tama ke ni waya tuje bara futata woto ye badi ngo kon faya sabu ya yeta ya tinya anyongoyen ama futa woto badi ngo nyene keta ma siboti society kono bi ni wonten kila manto ya nin kila manto le nyomutanum ye kayro kanu nyoyen ye men kanu yifangen wala kila fa sallallahu alaihi wasallam ako ali do kilimuta limani yala foy mari ye fen kanu ibadi we men kanu yifangen e kana fen kanu ibadi ye lafta kamen fay e kana fen kanu ibadi ye tamal lafiya dum men kono
andu ita limani ala no le mandu sonde me kono sa no te sonde me kono ita mu nyaadi le sa ani to mu mo sifalati dino la kontiro la karola woto sa ita fota limani ala le andu momo fota limani ala masibo boyte kan wala na masatalla ko ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi walir rasuli atali mo hol melu limani ata aluna ali limani ya alala limani ya ka kuranne akalan fule aka sasale akalan jurule na lan juruta ya kalamuta ta ye boro diala e ka boro diala nyaadi wala mutan kene yati yeson alala yeson alay melu le kan yewlike andu ibadingo etemen fula koma yake alaye e kanawo etemen fula nyala yake alaye kanawo sata koma e kana kafu mon kono membe kala badin kuntulati badin tinyalati badi yala ko karaw garaw tabaki kila lundo sallallahu alaihi wasallam bina kan duwala ako sahabo li albe fele jande mfele kana ala dani mantoli ni mo badi kono jang memo badin kuntulati ngadani ala damma kamma ataye wuli ayta ninga ala dani pareta asina badin kuntula hana mo killing nabe kafu men kono na ali ala dani ku men ala bukake sai alinga nyindula korosi bake bang duwa men dolon kake bankolu kan ala dano men dolon kake osko adwa jabo be wonyale mabang fabe talari na hanin kabi fabe kafkan adu kafuo kafal ko ya rabbi badin kuntula be je adwa buka sele santo ani sibiro la kilala ya banje ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ala kay men faka wala fabe ka diama ni yola ke kilimbe je wo gulita aya kodi kila kay kata min ako kila yemen banje ntamu wo modeti e ko ni badin kuntula be jang ay wuli pour aliye duwa ke janning a amari ba kele sababoti duwa nyinta jabila aka intade badin kuntula la munti mbeta su ngananari kila ko sahabo le wotali ngalo folo ngabatu abe badin kuntu nyaadi lela ani mun dalila ya sabo akata badin kuntulati walladhina sadaqu bima ahada Allah moli meli alayka tonyante yandiro ke fenne ya ala la hidmenna osko ya mira bi nin ka fobe bendi nyum kuma sifa fataje ntata wulila dadu ngalo nyon kemeta wulila hanna taram mo atinya wonyama ntata wulila nyon keme fananta wulila bara muna ben sindila ala la kuwote de kila la kuwote de pour sa tay ko ne kanata fo yara yakuba mu nyinati adu nyon keme fananta wulila o dalilo le kan amanke ala tede muna tin nan ka bara jamalu tuje mol kan ta foten kana nta kala nyin kam ka fo ko ala kanata de ten ala kana taje tenne ye wala fisiyata dine ya fako mo gol kan ta nyin foten wala tan tan nyin kala hanna tare le na famu yara bar muso dole be so kono a bar muso nyin sanji bumburmo ke nyi mu fenti balati bara bar muso nyin sam bumburmo aye kuntu wala akola daniro la siyata abuka fenkai abuka danku wana dingolu akabata faka don toroke wato dola ka si konkola ata murunta ata talo bar musole noma ay bar muso nyin kumandi akay ngan kuntila sambumburu nyina nyedani ala damma kamba e hakilo ye meluta julolu meli ye muta lafta ya bela nyokan nga kontolon anin wato men ne tabuka do moro sotono woni ku yañile ni hakilo si tiloni melutano bay sama ko ne tabe tano da bari hakilo e tiloni mel konto tano ya be konto fonye akola mbabe jola ye yam fanya ala kan kila kan duriya yam fanya ala damma kamba li wajhi llahi ta'ala nabadi ya saya nyama ngabadi ya nyi men kuntu ala kan tanan siyo kuntu na lakira balu kan tana siti na tay dani wo dam malaka may yam fanye abar muso kumbota imininta nyola wo kola ke murunta atata kila kan sallallahu alaihi wasallam ako kila alpareta duwala le kila kay mampare man duwa damta aka munaketa aka ila wulole njakali sa kabiri nata pour ñeñi nin ka munaketa ako kila ngan kuntum bar muso de la ndata wala bolo sa barentene no malo ko ni badin kuntu la ka fo men ko na duwa bu ka jabi bila ngawolon ako badin kunto nga haram ka bo bila sahabo jama'a ila hidota ko badin kunto haram al nga badin kunto haram alima mo felente anata wato sutiya da bake kumo dum man diya ko rela diya mo alfal ko na man sono ya al sala hakko boy ni bake nin kamanta fenno ma je fa tawfiqo do rani be sawabo aqul alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
matangonyena billahi ala bulu من الشيطان kobo setan la dabar jawola الرجيم setan men keta bay rabum fenti ala la nema dingira to fay kata sebini tanto qala irghabu fiha bismillah mudraha الرحمن قل ودعوا الله بودعوا الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم اليوم ما زال قبيلهم هلا ngandande yaro ke لكم atale adama dungliyan atayibatu fensene yarungulula alimutalazizatin fengol mere yalonko mere moniriya fengoluti moniriya feng domoru fengol la karola manke nidiya kurya nidiya mo amanke wote alaman kurya nidiya ku jaw nidiya dandiya mo yende nani de domoru fengol la karola wala mun domoru fen sifaluti fengol mere galonko yahudo la domoro imma nasara la domoro lu وطعام الذين ani mawalla domoro fengalu أوتوا الكتاب na kitabol di mella ay mel yalon ko al yahuda wallam yahudol ti la zabaha ila kana tegero la zabahim ila kana tegero la yahudo e femmen kana te walla nasara la ya kana tege ala taala man so ko ngado moro dan di ali al sadumo حل yahudol ni nasara la domoro be darin ne لكم atal muslimol yen وطعامكم atal muslimol fanan la domorolu حل wo fanan be darin ne لهم yahudol yen والمحصنات horo musu kendo wala mu musu kendo men ngalon kata foro musu kendo ti من المؤمنات kaba mu'mina musol kono la والمحصنات ani horo musu kendo من الذين kaba mawali to utul kitaba nga kitabo di melula min qablikum jannatal kana hillalakum ala ko ngadandi yaro kali wala antanki wo hunna nin kamma aliye futu إذا آتيتموهن nali adiro ke nasara lula wala yahudo lula udura hunna ila futu lula محسنين alni si futu nyoyen kaira musafihina alni kana tulung al si futu bara al kana tulung de al kana nyogo mutali al be tagala nyogo tu wonya al be nala ayata tulungo balu tema ولا متخذي wala mutaghzi ولا متخذي alkana nyogo muta alga nyogo ke akdani kan nyoma fuloti minonna tasruna bizina alla wakaf nyoya nyin kono saja salabangalu tema tulungoti alkana kanu nal pareta futu wala ale futu badal kana nyogo muta mutar nyala de ومن يكفر momo natana balang بالإيمان bilimani ya nyinna wala mu ngayim men faali enten adama dum men natana bala wala فقد حبط أعماله imari la barakendo mu me be sabe tinya la barakendo mu me be setinya وهو tamare gi من الخاسرين rakavla bana mo lema في الآخرة la kira lolon sinu wala ibena kala mo le timen ngalon ko be kala bana mo le ti be bono la de يا أيها الذين adal madina qalwo آمنوا melu limaniyata إذا قمتم nalilota إلى الصلاة kana salo kan فاغسلوا alsikuro ke وجوهكم alisali nyada ku alla salji mutoto وأيديكم alisali bulol fanaliku إلى المرافق kana ali bul al kana ali non kon katoto وامسحوا alisimo siro ke برؤوسكم katara ya al kunguluto al kungul alisali kungul musi وأرجلكم alisali simfulol fan alisali simfulol ku إلى القعبين kana bula al talkuloto وإن كنتم yo salgi wala farlo jentiten ke nyada ku ke bulo ku fo non kon katoto ke kunguma sai ke singo ku fo sise kutoto nyina musalgi wala farlo luti man satalla men nati qur'ano kono salgi wala mutwala ala melu nata na kafuama ka ida ku ke nungo suruba ke tulo kono ku anun kuma sayo nyin folo me ka samba koma wala mu farlo te fulanjanga me ka murundi narin wa musunnolati sabanjanga me ba kala koma wa mu mustahabbolati yo bar kunku to kaaje molke kungo ku dol ke kungo ku nyamen e ka ku da fasin nya kononto a tara nyanta dan na fulalela
imma na tambita fulala saba comme ne jiyo ke bulo kono yaale kumuto ten ya keten ya murundi nari ya keten yana jiyo ta ko te ya keten ya murundi nan ya keten ye jiyo ke bulo kono ko te ya keten ya murundi na ya keten o mu kisinya kono to lati abe ko dana tambo dun te la sal jiyo kono baake ne jiyo ke bulo kono ten sinya killing ye bulo le fonto te ya samba nan fe tonto te bulo wulindi la de e ba sayin kam murundi la nari na de ate ba to la ko jalla imma ne ya sayin kam murundi nari imam malik la madhhabu to ya sabaganke yale isa sayin kam murundi ko take yo ni dunga dande fuloni na be ko yesunno nim farloke isi bulo kontinent no le ya dundi tulo kono imma ina jiyo kuta yandi kota yake bulo kono ya dundi tulo kono ye tulo kono kute abanta yaji yo bare buka jiyo ke bulo kono ye kuma sai ya murundi ya masai ye jiyo ke bulo kono kota ye kuma sai ya murundi ya masai ye jiyo ke je kota ke ya murundi ya masai abe ko yesiye kungo ku sinya kono to fe menyanta dana fulala na tambita fulala ke sabati awalamu ni wota nunga amanyanka tambi wotun kungulula wa in kuntum la tara ma de keta aya tara ko so be la keta mo wotu men ale ga janabo so te ko so to watahharu esi sene ya lo ko so nyinna wa in kuntum ni dun keta marinna marda kurama be la man kende ya mardan yadurruhul ma'u sa men ngalon jiyo si tora e ba ke man kende ya be la rin ni be jara la sa ita ko be ji suma magala ni dungo jiyo ma be la sa sala falale aw ala safari walla be tamasilo kan aw za ahadun walla mona talikan minkum kabal fangal jato to min qaiti kabanan funto to mari be silo kan walla tata jonko to jitije walla tata funto to nila ta wo funto nyinna e manji soto e be sene yala menna kitabole me yitande je wala nyinti ni ba wulo kono walla be tamasilo kan jiyo te bala isota suto kono imma itata jonkongole to je bang o imma itata jele tewle la bang ebe ni bero soto bero ebe bero le tala bere saba kontole bala de bere saba ebe fansene yala wolela ni bere do ta yo use yo la yo fay ye bere do tom mon ko take yata ya use yo fay ye bere do tom mon ko take ya use yo fay abe ka keta bere sabati ni do ko le fana muy ba kala do ko saba. Ok, jele teolem bang o imani funto la karola lembang bara satara iman jiyo soto bar ni tata fay bota wo dinkira to inata jiyo soto jiyo ta yeta ifan sen yandi amanke batu la wo turu nya nyimma de bar pour ka ko so nyin talay bala boy balala lo juro kammala wono to nin wato tate tarandi woto isaje si wato keno ومن تأخر الصلاة بعدم طهارة فقد أسى ربه ني سالو دوغوندي كوم من تر سنيارين idum man ta ji soto ete salo dugundi wo saniya bali ala kan ya ala sosole yaje yo silang nin ayata ne botanan wala la funto nyinela aha awla mastumun nisaa wallahi mata musole balala falam tajidu ma imanna ji o soto ibe fansene andila menna fatayammum imare se taymamo ke saidan bankola tayyiban membe sene yaringa manke membe diarinde membe sene yarin imata musole bala yefen kala mutay bala kacha kono lombang feya kono lombang barata ta fokoso bote bala bari tamanna jiyo soto ibe fansani yandila menna saiba muna kela ebe tay mamulale imma kurangale yema imi hanyi ka jiyo maga wo kurang nyin sabula etaba mun kela ebe tay mamulale tama silo kan koso ye sotondi yemanji soto ebe mun kela ebe tay mamulale ibara matale baramo mi yalon ko ita hanjila jiyo ya ma koso ye soto adunin jiyo ya ma be toro le dilela ibe tay mamulale ye opero le ke ila opero man sumaya koso na tay soto koso bo dinkira ni ayatar wo tembo
jiyo ñi samano kosola bo dinkira ibe jeele kuula koso bo dula ibe jeele kuula ibe tankandiro kela ko dame yalon ko baramobe jeele bala sallallahu alaihi wasallam baramobe jeele bala ebe tankandiro kela jiyo la nyin kamma kana futa jema ya taimamu sai kungo ye problemo soto adunin jiyo jema be dunna kungoto sai ko soto e janabo soto sai te kungo kunola atna kala nyinti silang ba kungola area mume be idunga kun kubali ya damena doron nyaabe dunna kono walla e nyaale problème soto barama be jebala eta hanjile ka jiyo ma jebala e be tayma mulale walla e dulale baramata nin jiyo e jema na wajabita stake no e ma siboti e be tayma mulale taymamu nata bunda melula anata lo juro lela taymamu nata lo juro lela bar taymamu kata boy min tole nin jiyo nata soto doron taymamu la kitiyo boytale nin jiyo nata soto bar nin jiyo le man soto taymamo silo jiyo la kitiyo bunda to jiyo la soto baliya kamma bar nin jiyo nata na soto doroy baji la ala kitiyo boytale je fereng wa kammala atanata lo juro le la kalo jiyo la bunda to nyin kamma ko ka jiyo la bunda ka je suki ni nata saliwato dunta ete taymamu la fayla korda kono de malik madhhabo kemma wota ni madhhab doliyata bar imam malik la madhhabo wa man taraji ibena la salo la dinkirato ibena la be taymamo kala waleto bar silan jiyo be bulu suwo kono andu lo juru tela men sita bal salji mutola ya jiyo to korda kono ya taymamu kabiri la suwo kono yana taga fujama ngoto walla yebula motola yeta dulato ka fa saljiyo su wuco men ke bala taymamo bo nyon wuco kontole kele ete balala ad jiyo la sotorin kola taymamo la kitiyo alqur'ano e taymamo la kitiyo nat bunda mento wala mu jiyo la foyati jiyo la soto baliya taymamo fa wala taymamo nat aha jiyo la soto do fana beje taymamo sike comme ngamen fo ni lo juro le nata baramole nata kurangole le nata hani jiyo be woyo kanne taymamo nyanta kala wodi ngirato say taymamo ka kenyadi atabuka ko saljiyo ka kenyame kenye seniyari ngo imma bere seniyari ngo nim fembe buloto bulukan wala kolna mi alon ka atabuka borum wala mi nyinta be detering ata borum nola e nyanta ka bondi nyata fenno ma su muru nola su borum nole ka boy bulo bala aketa bulu kanneti bang aketa fen ko taneti ba membe den ninge bulo bala asmu funo le ka bonde ka ba noto ka muruno wala mnyita be yelo mari ngai bulo bala le aman jare ka wo bondi e bulu fulo ibe wala la kenya wonyin kan ye bulu fulo susa nyo bala ke bulo du bulu konondi ngo nyili to nimbero le fana muniamu te bulo la ye bulo du susa nyo bala te ye bulu konondi ngo du nyote maten comme isafa ni be salji muto le ke bulo ku nyamen ibe bulo susa la nyola wanyale yena yama bala kotake ye bulo susa nyo bala wonyama koten yena yama bala koten ye bulo susa nyo bala wonyama fo sinya sabo yetimma o kole be bulu ba bulo tala i bulu ba tulo nyin tembo nyin fe ya susa na ya fitanarin kana fo mara tulo balala ye bulu ba i mara bulo ta i mara tulo tembo fe ya fitanarin kana bula ai mara tulo nyin te bulu ba tulo tembo fe yene mara bulu tete wonyilla i bulu ba bulu tete o koma ya susa ya saba na fo non kon katoto yena murndi nan temala ya asaba nan ko te kanay bulu tete o kam ye bulu tete o nyin laaj mara bulo nyin bulu tete o koma ya saba nan kana non kon katoto ya la tema ko te ya saba nan kananari bulu tete o nyin kam abanta taymamo dan ta jande taymamo kuma sayte je tulu kono kute je sim mosite je tulu mosite je kum mosite je mo mantarje nyaada alamu ani ibulo kana feno kon katoto ka fana mbake la sinya saba wonte de ni yake nan ibulu ko nyinna naare fukana non kon katoto ya murni nan bulu temo nyinna abanta yanyum fana la bulu ko nyin ko ya kata ya saba nan fono kon katoto ya murni naare abanta imamo kakete nyinam taymamoti bareka je sen yande anin kabi
taimamo nata kuto sone yale kamma kitiyo kan wato men jiyo la foya kammala taimamo nata lo bundale to amanke jiyo sotoringa la bundate de aha famsahu esmo siroke wuzuhikum tatare nyadala aydikum ani bulola minhu kabayelo mo sirola yo yaji taimamo kenya fe wala fan fere fo kanjante ha akoni ayata rete mari falam tazduma a eman jiyo soto fatayammumu istaymamu saida tayyiba banko la membe seniyari turaban tahira banku seniyari ngo famsahu ebe mosiro kela bi wuduhikum inyala wa aydiyakum ani bulola wala mnyinti ibulo nyin kana ma marafiqaini kana fela nyin non kon kato nyinto minhu ila mosiro la bi darabatani imaja ko mosir nyin ko magarifula bankola ye banko maten kele yama fula farlo ni sunnu ima danta wala damma ni yake wala dorong bi niyatin nganne khalsarin wala ni yake wala dorong aye wasale ni ya sindi saboto abe kay farlo soto ye sunno soto ye mustahabo soto ni adam ma kum fulola aye wasa barke bulola fonko bala pataw yale nyaada bala tenten ye bulola kan ko teken e kadol jele ni e bulola te ye bulo susa nyobale ye nyaada kete ye bulola kan te ye bulo susa nyobale ko teke ya mo si nyaada la tay o man ke tayma mo te de tayma mo ke wonyama de taymam abuka ke wonya tayammum abuka ke wonyama ngafu nyamen ten wala ma keri nyanyinti ma yuridu Allahu ala ta'ala man sokom malla fi mola mum man keri ke ma yuridu la man sadala kom malla fi ka kero malla fi liyazala min harjin necessity ke alaykum alma daykum bima farda alaykum komen ka fenga sitin di alma ngamen farla yandi alkam min alwudu'i kaba saliji wala wala qosli anin kuro la wa tayammumi taymamo la ko kitiyo na ta wala to imaji ni to kay be kanja kela ko taymamo ni salji o be kilin itama faamu de hani de anata lo ala palaso le to jiyo la palaso le to jiyo la lo juro wato anata lo palaso to la ha wala na alamne ayata taymamo manna sila no sifale so te be mun kala walla jiyo men be bulu ji ko tan tete bulu naman ko jiyo lati wo tembe tembo ko sobe bala ate balo kuno la fereñ e be ko sola bo dinkira la kuda ko so bo dinkira be jele kuda wala tinna anata kitabol to kafako janaba to fang mo men ngalon janabo ye soto suto kono janabo be bala imanyan kela ini la janabo nyin fo yeta ye janabo bodula nyin yeje ku nite bala jato kuno la wotembo is janabo la bodula nyin ku ye salji o mutena yela wala musalji o salji o me yalon abuka farlo salo keno bar sino bukata tinya men kanyin salji dol fanan tinya o bukata tinya o salji o aka janabo la kuliya la sone yandi kan ka janabo kuliya ta bakele puru ina yela wonyama akuliya ta bakele aka janabo la kuliya ka wala sone yandi kan yo imaje anata kila la hadith to fa sallallahu alaihi wasallam kaje ko futula liyen ni ye koso soto wato menna ila futu wala karola ni murunta ko taka saljiyo mota ko tan kay sayin kala wa saljiyo la e kaje akana isona falla ko take ila wa saljiyo nyinda asiso sembola asiso na falla ko tan kitabul le anlandi wala ndiri nyala ni kaje ba be satala ya be lo wala ya be leje adu dino dum atamanna malukula pour ka dino longo manna malukula lol ka fanya men ko dino kono maluteje hani de kumo fonya aka kaba ku yale de dino lay malo soto fengo mume beti wala mo dino nya nyinin kala mam malo soto walla be dino bonde la mo goye nyoto malole man tara wala to pour nyin kamma yala dino fahamu bara man ko dino kono malo man tara dino kono ni amay malo ko dino fangale malo nyin nati tele malo nati
ya at kitiyo nyiri be laari wonyalama imma be tama wulo kono be ta kan jiyo men be bulu ela min jiyo lamu jendindindin namu ete nata koso soto wodulato adu ni nata wo jiyo yusu wo koso la programme kunto min do si fano la janni ba futala dame sai be kelele ko men jiyo ta mo men bulu sai be sen yandiro kala munela wala mo ngafa nyamen dokola imma berola be sen yandiro kala o bundale la wala la ولكن baridung يريد ala taala man sola fita liyataharakum fasal Valley Youth wish you all the best. The Gambian people have spoken, and I've not listened to You know it's another OPK classic. Hello? Are you hearing me? I wish you all the best. The country. Yeah, Jamme. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jamme. Yeah, why you kill our people? Yeah, Jamme. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jamme. Yeah, why you kill our people? Yeah, Jamme. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jamme. Yeah, why you kill our people? Yeah, Jamme. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Jamme. Why you kill our people? Yeah, I am now. I want to cut the back.